Ko taua kaupapa anō rā i horapa ki ngā huarahi o Tāmaki Makaurau i te rā nei, e hia mano kaiako i karapinepine atu ki te huarahi o te Kuini i te pokapū o Tāmaki ki te hīkoi ngātahi kia pai ake te utu, kia pai ake hoki te taiao mahi. I kōrero a Te Ōkiwa McLean ki te kanorautanga i te rā nei. Ko ētahi he kaiako, ko ētahi he mātua, ko ētahi He tauira, katoa katoa e tapatahi ana ki te whakaaro kāre tātou i te tino whakauara i te mahi a ngā kaiako ki te uara e tika ana. One, two, three, four, teachers walking out the door. Tū ana ngā pihi o Ngāti Kaiako. They need to value us. 47 o ngā hui pēnei ai, e hui katoa ana tātou i tēnei rā ki te tono atu o tātou i he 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 raru nui tēnei i tēnei wā. Me kī, e hake ana ngā tuara o ngā kaiako i te nui o te mahi me te iti o te wā. E hia mano ngā kaiporotū i takahi i te ara o Kuini ki te tohe ki te kāwana kia whakatikaina te utu kongakonga, ngā āhuaranga mahi me ngā kaupapa whakawhanake i te kaiako. Engari kua tae mai hoki ngā tamariki ki te tautoko i te kaupapa. Tae rawa ki te hunga kua whakarere i ō rātou tūranga whakaako. Just with the workload and the amount of hours I was spending, I wasn't able to cope really well with the job, so I ended up leaving full time and now I only work part time so I can spend more time with my tamariki. Heoi, ehara i te tohe mō te oranga o ngā kaiako anahe, Engari ko te āpōpō o te rāngai mātauranga kei te tihi o ngā whakaaro. Mō ngā tamariki te take, kia kounga ake ngā mahi whakaako, me, me nui ake te wā whakarite, ā, me whakaiti hoki ngā momo haepapa rerekē kei runga i ngā kaiako. Kua haukotia e ngā uniana e rua ngā tono utu e whā a Te Manatū Mātauranga. Nā konā kua whītiki whakatika ngā kura māhita me ngā tumuaki. 2000 ki konei, ki Tāmaki Makaurau. Ehara i te mea he kaiaka noa iho, i ētahi wā he rata, he, he rata hinengaro, he māmā, he kaiwhāngai, ā, nā reira me kaha ki te whai whakaaro ki ngā haepapa nui kei te kawea e tēnā kaiako e tēnā kaiako. Mena hia ana koe te whakarata tēnei mahi, ā, kia noho ai te kaiako i roto i ngā akomanga, kia puawai o tātou tamariki, me whakarongo tā rātou i tēnei rā. Ka mutu ki te kore te anga o ngā raiona e matike maranga, ka kōkiritia tonutia ēnei porotū. Eke ana te kōrero, kua tae te wā. Te Okiwa McLean, Te Karere.